and hear me out. Ị ga-eri anụ gị. Ị ga-eri anụ gị, udele. Udele, ị ga-eri anụ gị. Agwago m gị okwu a before. Udele, ị ga-eri anụ gị. Udele, your generation ga-eri anụ ha. Ọkwa gị nwa. Ọkwa gị nwa udele. At least e don dey happen na. E dey play, e dey show. Human being. Efulefu mmadụ nne ya tụtara ime ya mgbe ọ jere ịgba ahịa, ahịa crayfish la ahịa ose la ahịa tomato. Rubbish human being. I don't have much to say. Ee, Ifeanyị Eze, akwa ma ndị anụ akụcha carpenter, ọ dịka carpenter ihe mgbe na-akụkpọ ukpo n'elu osisi. No say the guy na failed carpenter. That time wey dey hit hammer on top nail for wood, you know say e go dey touch person brain. You sef try am. I see say your brain never recover from your past, you know, your main talent. Of course, talent wey no fly because you no even learn the work very well. 6 months now you daba. You run come back, come carry okada. Hire purchase, abi wetin? The ones wey you pay the owner, the one wey you no pay am. But that's a story for another day. Gentle, ị na-ezuzu ezuzu. You know, I know you are very stupid, but I didn't expect you to be this stupid to the point of having the, like, the effrontery to talk to me. Shame no dey your face. You are not even ashamed of yourself. I dey una headquarter. This is where you were broken. This is where you buy your first human being na. I mean, ọsụ ite ụkwa kama ị ya abịa ebe na ebe enu na-akọ ọnụ ka mụ na anyị kọchakwa ọnụ ma m nọrọ Abuja. If I dey Abuja, me and you go dey exchange words. Then I come Imo State again, me and you go still dey exchange words. Like, wetin dey worry you? You think say me I get your time? Ka abụ m ndị ọka igwe a gị na na-eche na ya gị na ndị mmadụ na-ezu n'ọka igwe, makwa na mbịa for you na ị ga-efu. Ị ma na mbịakwa for you na ị ga-efu. So stop all this your noise. Don't assume you are, I'm like, you know, just that today is Sunday and it seems I won't be going anywhere until evening. So that's why I have the time to make this video. And also tell some of my, although none of my people will be worried by now. And unu afugo nunu. Just ask people, no, see you talk would dey, but ask people wey dey Azia, Iseke, Lilu, the sound wey dem dey hear. You know, the other one wey I show you, I carry for hand, they say na tear gas launcher. You see, they no go know wetin go kpai them, how e go look like. Their own, their rocket launcher na old school na. That one na the modern, one of the modern rocket launcher na, like NLAW wey advance pass that one. If not, all the manual launcher, and this one sef, e go still fit in. You can retrofit this thing wey go make am be like NLAW too. So me, I no dey, you know say me, I no care about this una noise, all this nonsense. Ah, ekwesịrị ị na-eme n'aka. Eh? No be this one wey I no know whether na fight we agree to fight, abi na athletics. Before we go reach, una go run. Una go dey far, dey far, ta, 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 ta. Eh? Shebi una dey hear wetin dey respond, dey reply on. This one na small. Remember, for military, get wetin dem dey call reinforcement. Una no reach sef, una no reach the thing wey face una, let alone reinforcement. And the air cover, una no, this one na just sample. E never start. So I expect you, Gentle, to come and help out your friend. Eh? Tinye arụ na, tinye arụ ka ebute ozu gị here. You say we don forget how you kpai those army couple. You think say we don forget? You see, you abi, you abi. No, your politician, I tell you say when I go come for you, your politicians no go fit save you. All the politicians wey dey use una dey work, as I dey this operation, I see dem dey make noise. Na corner corner, they go dey make noise. Oh, he carry this, he do this thing. They ask where I for see rocket launcher. Na where Gentle for see him own. Ndị ara, ndị ara. So Ifeanyi Eze nwa okpogbu onye oshi, I'm not going to ịkpọgo onye oshi bụ ka ịkparị ndị oshi. Ndị oshi, biko, na-ewe n'iwe. Onye anụ a bụ ndị ogbu mmadụ. Ọ dị egbukwe ndị ọgbọ ya, ọ dị egbukwe ndị a na ya ga-apịrị ya. Ọkwa innocent people ewere agbọgbuo na-eke iji egbu gbọgbuo three guys the last time. Kwefuru gị, ị ga-anwụ. Gentle, akwefuru gị, kwefuru gị, kwefuru. Orugo gị nke ichefuziri ọkwa nke mbụ, nke ọzọ ị gbara ọsọ, ọ dị gị ka ọsọ etu ọzọ na ị ga-agba ọsọ. Don't worry, ị ga-afụ m n'Ọkigwe n'idiom ka a na-ekwuzi ogologo okwu na-akọzikwere onwe gị.